Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuv tham ob peb lo lus rau nej. Ua li tib neeg nyob no mas yus yeej pom luag tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj yus tus, yus yeej pom luag tus poj niam zoo tshaj yus tus, yus yeej pom luag lub tsheb zoo tshaj yus lub, yus yeej pom luag lub tsev zoo tshaj yus lub xwb na. Thiab yus yeej pom luag tus ntses loj tshaj yus tus xwb. Nej xav hais tias yog koj mus muab koj tus phooj ywg tus pas nuv ntses coj los nuv ntses mas koj yeej xav hais tias ua cas koj tus pas nuv ntses no zoo li zoo nuv ntses kawg li, tab sis koj tus koj twb yuav kim tshaj nws tus los twb kim npaum li nws tus thiab. No mas nej xav tias peb cov kev ua neej no mas noj mov cuav zos qab tshaj os. Tos vim li cas kuv hais li ntawd? Koj niaj hnub nrog koj tus hluas nkauj no koj yuav pw thaum twg los koj yuav muab nws liab qab yuav ua cas thaum twg los tau ua hnub ua hmo li, nws ywj koj li, los koj tseem tias tsis zoo. Ho koj mus nim no ntsib ib tug tod twb tsis zoo nkauj npaum koj poj niam, twb tsis zoo nkauj npaum koj poj niam los npaum koj tus hluas nkauj los yog uas no pluas sab nraud lawm mas koj yeej qhuas qab tshaj plaws, zoo kawg nkaus li. Tus poj niam tod twb tsis hlub koj npaum koj tus, twb tsis zoo nkauj npaum li koj tus hluas nkauj, twb tsis ua zoo rau koj npaum koj tus hluas nkauj ua zoo rau koj los koj tus hluas nraug ua zoo rau koj, los koj tseem noj mov cuav zos thiab mus saj tus sab nraud mas koj tias ub, qab kawg li yom. Ib yam li Amelikas hais lo lus tias oh, so special. Ok, nco ntsoov os, kuv tsis dag nej os, kuv hais tseeb tseeb na, kuv tsis nyiam hais lus dag na, kuv tham kev ua lub neej xwb os. Yog li no kuv qhov YouTube kuv thiaj tias kawm kev ua neej no na, thiaj tis lub npe li ntawd kuv hais rau nej os. Cov zaub mov noj sab nraud koj them nyiaj lawv, lawv ua los txawm qab li cas, qab ntsev tsis txaus los qab kua txob tsis txaus los yog tsis muaj kua txob ntsis txaus, tsis muaj qib muaj do rau los kawg lawv ua los ces koj yuav tau noj kom tsau, koj yuav noj tau li cas noj, koj them nyiaj lawm. Ok, ho yog koj tus poj niam los koj tus hluas nkauj ua rau koj noj no mas koj cia li mus zaum zaum nws ua los xwb mas koj tias ua cas tsis qab qhov no, ua cas qhov no qab tsis txaus, qhov no ntsim tsis txaus. Ces neeg no mas tsis yog poj niam txiv neej na, noj cov laus thiaj tias noj mov cuav zos qab dua. Koj tus poj niam na zoo cev zoo nkauj npaum li cas, mis nruj nreem ho qhov chaw mas o wv luaj maum nyuj maum twm los lub los, koj tus txiv mas nyom kiag ceg ris mas luaj teeb xais lawm, los koj mus noj mov cuav zos, koj yeej tseem qhuas tias qab tshaj. Koj mus nrog tus nraud sab nraud pw, koj yeej tseem muaj zog tshaj, koj yeej tseem muaj kam nplees cai tshaj, koj lub cev khwb tshaj, koj lub zog muaj dua tuaj na. Koj nrog koj tus poj niam pw mas tej zaum ib hlis no koj nrog pw ib zaug ob zaug xwb, tab sis koj mus ntsib tus sab nraud mas laus zog koj poj niam los phem dua los yog dub tawv dua los li cas li na. Thaum ib ob hmo no mas koj yeej xyuas kom ua nws txaus nkaus na, ib hmo peb zaug plaub zaug, peb zaug plaub zaug na. Koj nrig pas yuav los xwb los koj cav los txog poj niam noog koj, koj cav los koj tus hluas nkauj noog koj no koj cav tias, ob peb hnub no kuv tsis xis neej, lawv xa kuv mus chaw hauj lwm, xa kuv mus hauv kam na, mus txog kuv tsis mus mob lawm ces, yog kuv los txog kuv thiaj zoo li no. Tab sis koj ntshav dawb twb lawm du lug, thiab koj twb tsis muaj mis lawm hauv koj lub cev, txhob dag dag na. Npam os. Koj dag tau koj tus poj niam, koj tus txiv thiab koj tus hluas nraug, koj tus hluas nkauj, tiam sis koj dag tsis tau lub ntuj os. Koj ua dab tsi lawv pom koj tag nrho. Yus mus ua hauj lwm yus twb mus deev los nraug nraug pw los lawv twb muab yus tsa ceg los muab yus nyom mas nkhaus cuag ntiv roj hmab cuag ceg ntoo lawm los yus los txog mas yus niam txoj tias yog xyov li os, mus ua hauj lwm mus training, mus ua no ua no, peb cia li mus order ib co niag zaub mov los noj, noj tag ces kuv cia li raws plab tau peb hnub no kuv los kuv thiaj li zoo li no. Tab sis tsis paub, niag hluas nraug nrog nws mus ntawd nyiag sib teem mus ntawd lawv twb muab nws xa ua nws caj dab lim tas ho, no khawm tsho tu tas ho nws twb plam ub plam no tas ho. Yog nws qhov chaw mos qhia tau ces nws twb tham qhia koj tias, yog koj tsis paub xwb os. Niag niam hluas hauv hais tau lus ces twb hais tias nws coj kuv mus ua si, lawv twb muab kuv lem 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 no, lawv twb muab ya niag dub dub coj los ntxig rau kuv lub cev. Ib niag yawg zoo li no li no twb los ua ua no rau kuv os, kuv ib no. Yog niag niam hluas yav nrad txawj tham ces twb tham qhia koj niag txiv los yog koj niag hluas nraug los yog qhia koj niag poj niam lawm na. Mas koj rau nej os, cov lus no tsis dag nej, lus tseeb tseeb os. Kuv tsis yog Saub kuv txawj dag os, mas ua li tib neeg nyob no mas noj mov cuav zos yeej qab dua. Koj nyob tim no 80 xyoo 70 xyoo koj twb nkag tsis tau li, me nyuam tseem tuav koj tes nkag hauv tsheb xwb. Tab sis xyoo no koj mus txog Nplog teb mas yog pom cov mos mos ab 15 16 xyoo ho me me luaj qe xwb ho, tus me ntxim hlub 15 16 xyoo tseem tsw tsw mos ab mas, koj tus thaub laug 80 xyoo 90 xyoo koj mas huv, mloog cas zoo li hnov dab tsi khiav khiav nti nti hauv yus ob ceg tuaj ne, yus tus kwv rov qab nti nti xam xam lawm ntag lauj, qhov muag rov pom kev lawm. Ho cov pog laus teb chaws no mas tsis vawj li, tsis ua hauj lwm, tsis xav nrog tus txiv pw dhuav li. Tshwm plaws Nplog teb mas nraug nyooj tseem ya saum no ntsia tias phoob xab vam hauv los cas hauv no xwb mas paum tam sim tawv ntag li. Mloog yuav cog tej mis tej zoo li cas muab tshuaj pleev rau kom nruj tuaj ho zoo li cas tha qhuab piab ntag, muab los kaum hniav ya hle los txhuam ntag li, kom mus txog tid hais lus thiaj meej thiab lawv tsis paub tias yus los hniav los yus ua hniav ya no li. Tab sis nyob tim teb chaws Amelikas no mas noj tshuaj xwb thiaj tsis tuag xwb, noj tshuaj kom ntshav siab siab, ntshav siab ntshav qab zib ploj ploj xwb, mus txog tid mas cav ua tus haib kawg no cov pog laus thiab cov thaub laus na. Ces nej txoj kev no kev liam sim, kev npam, kev xyob txhiaj xwb na ces yog. Yus tus hlub yus tau 20 30 xyoo, ua neej tau 50 xyoo na, tub tiav nkauj ntxhais tiav nraug, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tas yus ntse tias tsis zoo, xoo xoo. Niag thaub laus tsw phem tsw ntxhiab, koj kuj muab koj tus tu tsw qab ces kuj zoo zoo, koj muab koj tus tod ntxuav ces kuj zoo zoo xwb. Tsis nyiam muaj plaub kuj chais, me seem nrov vev xwb na, muab me seem chais plaub twb nkaus ev no xwb tib pliag mas du lug cuag chais plaub hau xwb na. Koj yaim koj noj tsis muaj txoj plaub tsis qhov ntswg na, ua cas ho tsis ua? Es yus ho mus thab sab nraud mus noj mov cuav zos mus li yam kom yus los txog yus poj niam tsis hlub yus, tub nyab tu siab rau yus, ntxhais vauv tu siab rau yus. Koj twb tsis hlub peb niam ces koj yeej tsis hlub peb no mas. Koj tsis hlub peb txiv ces peb tsis hlub peb niam. Yog koj hlub txiv koj yeej tsis ua li ko, koj hlub niam koj yeej tsis ua li ko no. Es thaum ntawd tub ntxhais luag niam tub luag txiv lawv hais no rau yus no yus ob niag laus yus puas txaj muag mas? Qhov nraud kav tsis ntev yog yog na, qhov nraud yeej noj tsis kav ntev li os, yeej vuag xwb na. Yog koj xav xav deev hluas nraug, koj xav xav tias ntsib hom neeg dab tsi los kom koj tau tham tau deev tag nrho, ces koj txhob yuav txiv txhob yuav poj niam xwb na. Ho yog hais tias koj tseem xav muaj lub neej ces koj tau tseg txhob ua txoj kev liam os. Kuv txiv hais tau ib lo lus rau kuv hais tias, yog koj yuav tau nyab los koj tsis hlub nyab, los nyab yuav tau koj nyab tsis hlub koj no ces ua lub no xwb na. Kuv txiv hais tau ib lo rau kuv thiab hais rau kuv tij laug, thaum tham rau kuv tij laug kuv nyob ntawd kuv nrog hnov tib si os. Kuv tij laug mas muaj poj niam mas ob tug peb tug los pheej tham tham hluas nkauj na. Ces kuv txiv tias koj tus hluas nkauj koj plam lawv hu ua Ntxhi no puas yog? Ces thaum koj nrog nyab hlob pw ces koj hais hauv koj lub siab xwb mas, Ntxhi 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 ntxhi, xiab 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 xiab, rwm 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 no xwb los mas. Nyab hlob tsuas zoo ib yam lawv lub tod, lawv lub tod tsuas zoo nyab lub xwb na. Lawv lub loj dua uas lawv lub, nyab lub ho luv pob taub uas lawv lub ho ntev dem dhuj uas, lawv tus kaus noog ho ntev ntev uas nyab tus ho luv luv uas. Tej zaum nyab yug me nyuam ntau nyab plab txaij tus tod ho tsis txaij uas. Qhov txawv yog muaj li no xwb na. Es yog ua cas nej cov poj niam nej cov txiv neej no siab thiaj hlob tag mus no thiaj xav noj mov cuav zos thiaj cas xav ua phem mus khib lav deev tej qub hluas nraug mus deev tej qub kiv roj mus ntsib tej qub kiv roj na. Qhov no yog ib txoj kev npam kev khaum kev liam na. Es koj twb mob pw tom hauv maum los koj tus txiv tsis tuaj ua kua dis koj noj, tsis tua qaib vos tuaj koj noj, tsis tuaj saib koj, koj hu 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 mam tuaj ces koj tus txiv twb paub tias koj yog ib niag uas nim no nyiam noj mov sab nraud thiab ib niag neeg coj tsis ncaj, pheej rov qab mus ntsib koj cov qub hluas nraug pheej muab rau lawv ua rau lawv deev. Ces thaum koj mob koj tus txiv tsis xav nrhiav tshuaj thiab rau koj noj thiab tsis xav tu koj. Thaum koj mob koj tus poj niam tsis tuaj saib koj tim hoo maum, koj tus poj niam mas pw kiag tim tsev kho mob mas koj tus poj niam mas xiab plias rau ub rau no hu xov tooj tsis teb li. Koj mus pw tsib hnub no nws tuaj saib koj ib zaug xwb, rau qhov koj siab phem rau nws ces nws tos sij hawm koj mus lawm ces nws mus tauv pem rau nws tus, nws nrhiav sij hawm rau nws tus kheej thiab nws mus ntsib cov qub kev roj li koj ua rau nws lawm. Yog tus niam pib txoj kev phem ces tus niam tus txhaum, tus txiv pib txoj kev txhaum ces tus txiv tus txhaum os. Leej twg xub pib leej twg txhaum os. Koj pib ces koj tus txiv paub ces koj tus txiv hais tsis tau koj ces koj tus txiv ua li koj ua thiab. Koj pib koj tus poj niam tsis paub, paub ces koj tus poj niam ua li koj ua thiab ces neb ua sib pauj ces neb thiaj tawg thiaj plam, me tub thiaj nrog niam, me tub me nyuam nrog niam tsis muaj txiv nrog txiv tsis muaj niam. Qhov no na, yog tsob ntoo no koj tsis muab taus muab txuas mus ntov na, cov ceg qhuav saud yeej tsis poob los ntaus koj lub taub hau na. Yog koj tsis muab tus pas chob tus kab pov pas dej na, yeej tsis muaj ntses pom ntses yeej tsis los tom na. Nej xav qhov no na. Tus noog ya saum lub ntsuab ntug tseem pom tus duab hauv ntiaj teb, lub nyob hoom ya saum ntuj tseem pom tus duab hais tias nyob hoom ya saud na. Ua zoo ces ua mus ib sim, Ua phem ces tsuas kav ib chim xwb os, ces koj yeej yuav mag li lawm, lawv ntes tau lawv yeej paub. Ok, mas yog li no no mas xyaum qhov zoo na cov phooj ywg na, cov poj niam txiv neej, poj nrauj poj ntsuam los yog txiv tuag, poj ntsuam tuag txiv tuag yuav tus tshiab lawm hlub coj ncaj, poj nrauj los twb yuav xya yim tus txiv lawm los tus no yuav tau koj lawm, ces tsum, txhob noj mov cuav zos. Tej zaum yog koj tshij, niag pog koj mus tshij ntawd koj tus poj niam na, koj mus tham tus nraud los koj mus deev tus nraud tus txiv neej nraud na, tej zaum peb hnub plaub hnub no mas da dej na, tej zaum nws twb muaj ib tso tsw tsw os, twb tsis hu mus koj tus poj niam, twb tsis hu mus koj tus txiv na. Tej tus neeg na, nws lam ua zoo nkauj xwb na, ua pa xwb tsw lwj lawm os, yus tsis xav niag nws. Tej tus txiv neej lam ua haib na khaub ncaws mas tso xam koos xwb, haib li haib tej koj ntsia lub ris no ces muab lub hauv khawm rau lub saud, lub saud swb rau lub hauv lawm. Lub tsho, lub ris no twb ntsaws txoj siv no tsis ncaj cov qhov tag nrho. Cov khawm no muab lub saud khawm hauv, lub hauv khawm rau saud, lam muab txoj ka la vav los coj rau ntawd xwb tab sis mas hnav lub tsho ntsej tsho twb tsis sib luag li, zij tas li. Tej tus txiv neej no koj mus tham na, muab plhu koj niam tias ntshe haib kawg. Koj mus ntsib na, tej thooj qhov ntswg khub ntawm tej sab qhov ntswg no twb tsis nyiam qab dig. Noj mov mas noj cuag npua dhuav qhauv mas mov dhia dawb vog rau tej kua xuj tej nqaij kib, ua rau koj xu siab koj tsis xav noj koj cov, ua rau koj qias. Koj tus poj niam huv tshaj ntawd, coj zoo tshaj ntawd, noj zoo tshaj ntawd, ua noj tau ntxim qab tshaj ntawd, coj tau zoo tshaj ntawd, thiab koj tus txiv na ua cas koj tsis hlub na? Nrhiav kev phem ces nrhiav kev khaum, nrhiav kev phem ces nrhiav kev txom nyem, nrhiav kev phem ces nrhiav kev tsis muaj txij muaj nkawm, tsis muaj tus hlub, raug tes raug taw tsis muaj tus qhwv, mob tsis muaj tus nrhiav tshuaj. Es kawm cov lus no mus ua nej lub neej es coj kom zoo xyaum tsim txiaj na. Koj ua peb zaug yawg nrauj lawm los koj yuav tau tus no koj ua neeg zoo lawm, koj lub neej yuav muaj nce qeb yuav zoo mus. Ua peb xyoo yawg nrauj xwb yuav tau tus tshiab lawm xyaum ua neeg zoo rov qab peb xyoo xwb, koj yuav qhov phem qhov zoo yuav npog qhov phem lawm. Ces poj niam txiv neej koj ua qhov no ces zoo xwb na. Mas yog no peb xyaum qhov zoo los ua kho peb lub neej, peb xyaum qhov zoo coj los mus npaj peb tus kheej. Maiv Nrhab Plees los yog koj poj niam, Maiv Puv los yog koj poj niam, Nas Ej los yog koj poj niam, Pheb Ej los yog koj tus txiv, Nom Phaj los yog koj tus txiv. Yog no, luag yog koj teej koj tug lawm, koj yog luag teej luag tug lawm ces nej yuav ua li cas ces tso movie saib nej ua cas ces kawm hauv los ua los tsis muaj txhaum vim qhov nej yog txwj nkawm lawm. Es txhob mus noj mov tsuav zos, txhob mus lob sab nraud los, es thiaj tsis muaj muaj khib nyiab muaj muaj nrhab, thiaj tsis muaj muaj cov uas nim no hmoov nplej hmoov txhuv qis qis neeg kab noj tshau tshau ntawd los rau koj cov plaub hau, rau koj lub neej. Peb mam sib ntsib dua. Kuv cov me phooj ywg, kawm mus kho koj tus kheej thiab koj lub neej, kawm mus hlub koj tus txwj tus nkawm, kawm mus hlub koj tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nawb mog. Ok, sib ntsib dua, noj qab nyob zoo.